Ndi nthawi ya nkhani pano pakani mawa Times ndipo muli ndine Florence Mwale. Kumapoyamba nayi mitu yake. Amene ankagwira ntchito ku ofisi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima apereka umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleri unayendera pa tsiku la ngozi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali munjira. Mu nkhani zina anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa January kamba kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu za abambo kuchipinda. Tili ndi izi ndi zina zambiri, tiye tikhale limodzi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali munjira. Iye ndi mmodzi wa amayi komanso ana amene afika mdziko muno kuchokera ku South Africa pothawa mchitidwe wa nkhanza umene ukuchitika mdzikolo. Isaac Salima ali ndi nkhani yonse. Amayi komanso ana okwana 753 ndi amene afika kudzera pa bwalo la kamuzu mu mzinda wa Blantyre. Koma mayi mmodzi Halima Tomu ndi amene adapereka chidwi cha anthu ambiri malinga ndi kuti iwowa adabereka mwana ali munjira. Basi imene idanyamula mayiwa komanso anthu ena 91 idafika cha 12 koma sana lachinayi kamba kakuti idachedwa malinga ndi thandizo limene limaperekedwa kwa mayiwa. Atomu amene amachokera mboma la Nsanje ndipo amakhala mdera la Durban dziko la South Africa adati adayamba kumva ululu wofuna kubereka pamene amayandikira cha pa Beitbridge dziko la South Africa. Mwana ndabereka pa Mesina chamene macha ku Durban bwera kuno ku Malawi. Matenda ndemba mu basi anaisa ambulance nditenga mpaka ku chipatala. Tafika ku chipatala sana ndandiyeso ngati munthu umene amalidwa ngati munthu wa patient odwala. Ndandako ndithu nkhanza umenyedwako chipatalako ukalipira ngati mwana ndizambiri zoti zinasingatha kufotokoza. Mabasi enanso onyamula Malawi ena okwana 661 adafikanso mdziko muno usiku walachitatu komanso m'bandakucha alachinayi. Amene amayang'anira zopewa matenda ku ofesi za umoyo mboma la Blantyre Innocent Mvula anati mwa anthuwa amayi asanu ndi anayi ndoyembekezera pamene ena 15 aine mavuto ena za umoyo pamene akufunikira thandizo la msanga. Mmene tabwera kunoko chili ngati chipatala chathu tachisamusira kunoko chifukwa kuti ma services onse amene timapereka ku chipatala ali kunoko, kaya mkanene za nutrition, kaya mkanene za katemera, kaya mkanene za uchembere wabwino zonse zili kunoko. Anthuwa adapasidwa ndalama ya transport pamene akubwerera m'makwawo, ndipo mmodzi wa akuluakulu ku nthambi ya Dodma Charles Matabwa adati pakadali pano mabasi ena adakabwerabe mdziko muno. Izi zisonyeza kuti Amalawi oposa 900 ndi amene afika tsopano mdziko muno kuchokera pamene boma lidayamba ndondomeko yosamusa anthuwa. Bungwe la Dodma lanena kuti Amalawi oposa 15,000 ndi amene akufunikira kubwera mdziko muno kuchokera mdzikolo. Bungwe la za chipembedzo la Public Affairs Committee lati dziko la Malawi likuyenera kuphunzitsa nzika zake komanso kuthana ndi nkhani zabodza zokhudza zisankho. Izi ati zikhoza kuthandiza kuti anthu adzakhulupirire zotsatira za chisankho za mtsogolo. Izi azinena mu mzinda wa Lilongwe pa mkumano owunikira za chisankho chimene chinachitika chaka chatha. Jimmy Chazama walemba ripoti ili lomwe akuwerenga Grace Alinafe Makawa. Mlembi wamkulu wa komiti ya zachipembedzo ya PAC a Bishop Clifford Matonga wati zisankho za chaka chatha zinali za mtendere koma kusowa upangiri wabwino ovota kunapangisa kuti anthu asazikhulupirire poponya voti. Amatonga ati kuwunikira chisankho mwansanga kungathandize bungwe la MEC ndi ogwira ntchito awo kuzindikira zofowoka mwazina. Ifeyo tiwona ngati kuti ntchito imene tikuyipanga pano ndiyofunikira kuti tiwunikire ngati mipingo kuti tinakugwira ntchito yotamandika kuthandizira kuti anthu akhoza kukavota moyenerera. Tikaona monga mmene zinakhalira ku mbali ina yokuti ma null and void votes analipo ochuluka kuti tinachita ntchito yotani, komanso tikaona anthu ambiri sadakavote monga mmene adalembetsera. Tikukhulupirira kuti ngati mipingo ndakachita bwino kulimbikitsa anthu athu
kukalembetsa komanso kukavota atalembetsa. Wapampando wa bungwe la MEC anapewa Mtalimanja wati atsogoleri azipembedzo anathandiza kubweretsa mtendere kudzera mu mapemphero ndi kusala kudya pa zisankho za chaka cha 2025. Mtalimanja ati zisankho za mchaka cha 2030 ayesetsa kuchepesa mavoti osavomerezeka. Monga mukudziwa bungwe la Malawi Electoral Commission likukumana ndi magulu osiyanasiyana kuti tiwunikire kuti kodi chisankho chathu chachikulu cha 2025 chinayenda bwanji. Gawo lina limene tikukumana nawo ndi atsogoleri azipembedzo. Iwowa ndiwo kuti amagwira nafe ntchito ngati bungwe la Malawi Electoral Commission mbali za chisankho, kuphunzitsa anthu komanso kufotokozera anthu awo za chisankho. Ndiye tikufuna kuti ticheze nawo tsiku la lero kuti timve kuti kodi kwa iwowo chisankho chinayenda bwanji. Mkumanowu unali mbali imodzi yowunikiranso momwe zisankho za 2025 zinayendera zomwe bungwe la MEC likutsogolera. Amene ankagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima apereka umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleriyu unayendera pa tsiku la ngozi. Anthuwa amapereka umboni wawo ku komiti ya ku nyumba ya malamulo imene kufufuza za ngozi. Mtolankhani wathu Pemphero Malimba ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mlembi wamkulu mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Ayeliki Yesaya anauza komiti kuti sadauzidwe ndondomeko zimene mlembi wa mu ofesiyo Alake Kwese adagwiritsa ntchito pobwereka ndege ya Malawi Defense Force imene idagwiritsidwa ntchito ndi Malemu Saulos Chilima komanso anthu ogwira ntchito mu ofesi yawo kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Ayesaya anati pa chikhalidwe chawo Kwese ankayenekera kuti alembe kalata kwa mtsogoleri wa dziko lino amene adali pa nthawi imeneyo Lazarus Chakwera yopempha kuti abwereke ndegeyo, zimene sizidachitike. Kwese anati iwo adauzidwa ndi Chilima kuti adzamalizitse ndondomeko yopempha ndegeyo mmawa pa 10 June 2024. Iwo anati mmawa wa tsiku la ngozili adalandira zikalata zoonetsa mitengo yomwe ankayenekera kulipira kuti abwereke ndegeyo. Mmawa ake amene adali mmodzi wa alangizi mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyi Joshua Valera anauza komiti kuti Chilima adafunitsitsa kuti apereke mwambo wa maliro a Alafu Kasambala mboma la Nkhatape adalephera kukumana komanso kupepesa ku banja la Kasambala mu mzinda wa Blantyre. Kumbali ina Valera anati gulu lina la ogwira ntchito mu ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu amene adafika ku Mzuzu mmawa pa tsiku la ngozili adawauza kuti nyengo sidali bwino pa bwalo la ndege la Mzuzuli, komabe iwo sanauza Chilima za izi. Iwo adapanga izi potengera kuti ankaona ngati zinthu zonse zili bwino pamene adauzidwa kuti ndege imene idanyamula Chilima ndi anthu ena idali itanyamuka kuchoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu uko. Atatuwa ndi ena mwa akuluakulu amene anaperekera umboni wawo lachinayi. Mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana pansi pa bungwe la Freedom from Debt lati pakufunika kuunika bwino pa ndondomeko zomwe zimatsatidwa pobwereka ndalama m'dziko muno. Izi ndi malinga ndi mmodzi wa nthumwi za mabungwewa a Triza Kakhobwe Hara amene amayankhula ku Lilongwe pa mkumano unakonzedwa ndi cholinga chofuna kulimbikitsa kubweretsa poyera pakabwerekedwe ka ndalama zogwiritsa ntchito m'dziko muno kapena zomwe boma limabwereka m'dziko muno kapena kunja. Zambiri mu ripoti ili la Mercy Matonga. Ahara anati nthawi yakwana tsopano yoti dziko lino pamodzi ndi nthambi zomwe amagwira nazo ntchito pachuma monga IMF akhazikitse mfundo zabwino pa nkhani yobwereka ndalama ndi cholinga choti ngongole zimene dziko lino limatenga zisamakhudze miyoyo ya anthu amba ya tsiku ndi tsiku. Tikapempha maboma atuti akamatenga ngongole azipanganso consider kuti kodi munthu wakumudzi zinkhudza bwanji, komanso munthu wakumudzi azipatsidwa
uthenga okwanira azitha kumvetsetsa kuti izizi zikuchokera uku komanso zikupita uku osati kungoti dziko lathu lili ndi ngongolezo ndalamazo zinagwira ntchito yanji. So ngakhale munthu wakumudzi akuyenera kuti azimvetsetsa. Ndipo mmawu ake mkulu wa bungwe la Quota for Youth a Precious Mafunga anati ngongole zomwe dziko lino lili nazo zikuonetseratu za mavuto azachuma omwe dziko lino likukumana nalo. Ngati zafika pa 24 trillion koma tunenabe kuti tili mavuto osowa ntchito muzipatala mwathu mankhwala mulibe, maphunziro athu sakuyenda bwino, nkhani za malimidweso sizikuyenda bwino. Kumangongole idakalibe chipinjo kwa ife ndingati fa chinyamata tilokhudzika ndipo mpaka tili nawo gawo limodzi la kampeni imene ya freedom from debt kuti tikhale pa ufulu chifukwa tonali pali maiko ena ku Africa komwe kuno pano patukamba pano alibe ngongole kusokera ali pa ufulu akutha kuzitukula pawokha kutenga ndalama zomwe ali nazo. National Debt Coalition ndi mgwirizano wa mabungwe osiyanasiyana kuphatikizapo Action Aid komanso AICA omwe akugwira ntchito ndi cholinga chobweretsa poyera pomwe dziko lino limabwereka ndalama komanso mathandizo osiyanasiyana omwe dziko lino limalandira. Kumbukirani kuti mukuonera nkhani pano pakanema wa Times ndipo tipitiriza kupatsirani nkhanizi zikatha izi. The world stopped from the 11th of June to the 19th of July 2026. Watch all 104 FIFA World Cup football matches live on Azam TV. Get your Azam HD decoder today only at 35,500 kwacha or a full kit at 106,500 kwacha and enjoy unmissable football action from the comfort of your home. Visit an Azam authorized dealers countrywide today or call us on WhatsApp 0885 207 207 or 0998 207 207. Azam TV, the official broadcast partner of FIFA World Cup 2026. Takulandirani kupitirira ndi nkhani zathu. Anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa January kufikira June chaka chino kamba kamwa zina kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu za abambo kuchipinda. Izi zadandaulitsa achipatala, apolisi komanso omenyera anthu ufulu pa nkhani za umoyo omwe ati pakufunika kuti anthu aphunzitsidwe bwino za mankhwalawa. Feston Malekezo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mwezi uno okha anthu awiri kudowa komanso Blantyre amwalira kamba kuti namwa zinthu kapena mankhwala ofuna kuzonjezera mphamvu ku bedi. Poyankhulapo wachiwiri kwa mkulu oona za apolisi akumadera Alexander Ngwala ati izi nzodandaulitsa ndipo zikufunikira kuti anthu agwirane manja kuti zithe. Poyankhulapo dotolo oona za ubereki Dr. Zaziwe Gunda anati ngakhale mankhwala ena amagwira bwino ntchito akuyenera kuperekedwa ndi malangizo a dotolo ovomerezeka. Agunda anati nthawi zina anthu amene amamwa mankhwala owonjezera mphamvuwa amakhala kuti alinso ndi matenda ena monga ashuga, kuthamanga mtima zomwe zimaweka pa chiopsezo chachikulu akamwa mankhwalawa. Iwo anati kupezekanso kwa mankhwala ena amene ndabodza komanso ena achikuda omwe mulingo wake weniweni sudziwika ndi chinthu chodandaulitsa chimene chikuyenera chipereke mantha kwa anthu. China ndiyo tino anthu timakhala pa pressure kuti tifuna tikayionetse kuti ife timatha. Tiziwe kuti zogonana zija tisachilengedwe ndithu mwachita kutipatsa kuti tipanga zimene zija zimakhala ndi malire yake. Tizingatheke maola ochepa kapena ola limodzi mupange malaundi ochulukirapo oposa mmeneno Yehova adalengera. Mapeto ake mapeza kuti mukuzi pasathikani pa pressure andi mataya moyo wanu ndithu. Ndipo a George Jobe omwe amayankhulirapo pa nkhani za umoyo ati bungwe la Pharmacies and Medicines Regulatory Authority likuyenera likangalike ndi kuthana ndi vutoli poonetsetsa kuti mankhwalawa akupezeka malo okhawo ovomerezeka komanso akuperekedwa kwa anthu amene avomerezedwa ndi dotolo kuti awalandire. Pamene akuyendera kuona mankhwala amene amagulitsidwa osenera kugulitsidwa koma ino akhala ndi oyena operekedwa ndi dokotala ayendenso ngakhale m'malo ogulitsira kuti mankhwala oterewa aletse alande komanso pakufunika kuphunzitsa anthu
kuti nkhani zomwe mankhwala othandizira pogonana zili ndi kuyipa bwanji. Oyankhulira Pharmacies and Medicines Regulatory Authority Bambo Joseph Chosaya anatiti wapatse nthawi kuti ayankhulepo pa nkhaniyi. Kafukufuku akuonesa kuti kupatula imfa kugwiritsa ntchito mankhwala opereka mphamvu kuchipinda amatha kubweretsanso mavuto ena monga kuthamanga magazi, kuwonongeka kwa impsyo komanso mtima. Bungwe la Eskom lapempha boma kuti liwunikenso malamulo amalonda ogulitsa zina mwa zipangizo zomwe bungweli limagwiritsa ntchito. Mkulu wa bungweli a William Kaipa ayankhula izi pamene anakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yofalitsa nkhani. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili. Akaipa ati kuba zipangizo za kampani ya Eskom zikubwezeretsa ntchito yoperekera magesi m'dziko muno. Iwo apempha boma kuti liyike malamulo okhwima kwa anthu omwe azipezeka akuba zipangizo za Eskom. Pa nkhani yotseka misika ya katundu obedwayi ndimene tabwera kuno kuzapempha kuboma kuti boma muthandize mutseke misika ya scrap metal. Chifukwa mukatseka misika ya scrap metal andaso kugulisa. Sichoncho ifeyo kuno tabwera kuzapempha pa Eskom on its own sitingasinthe malamulo. Matabwera kuno ku parliament zapempha kuti atisintile malamulo a scrap dealing. Makamaka pogulisa scrap copper, makamaka pogulisa scrap aluminium. Zinthu zimene zizi zimachokera ku Eskom. Mukaona scrap metal ya copper yachokera ku Eskom, mukaona scrap ya aluminium yachokera ku Eskom. So tabwera kunoko parliament zapempha kuti akhwimitse malamulo. Wapampando wa komiti yofalitsa nkhani ya Kingwell Lipuka ati vuto lakuba zipangizo za kampani ya Eskom lafika povuta pomwe likufunika kuthana nalo mwachangu. Tiphunzitse anthu athu chifukwa nkuteka ena akubawo timakhala m'madera mwathumo kuti ntchitidwe uwu ndoyipa ndipo ndosakhala bwino. Ndipempheso apolisi ndi ena onse amene amakhuzidwa ndi nkhani ya chitetezo kuti tiyeni tiyikepo mtima ndi chidwi kuti anthu oterewa ayenera kuti agwidwe, amangidwe ndipo akakumane ndi lamulo chifukwa kuchita zoterezi ndi kusafunira dziko la Malawi lino zabwino. Malingana ndi kampani ya Eskom muchoka mu Novemba mchaka cha 2025 kufika March chaka cha 2026 kampani yalembetsa milandu yokwana 138 yokuba zipangizo za Eskom ndipo kampani yati kuluza ndalama zokwana 3 billion kamba kanchitidwewu. Wapampando wa bungwe loyang'anira ochita kabaza Moses Mwalawu wapempha makhonsolo kupereka thandizo la njinga za moto kwa atsogoleri oyang'anira anthu oyendetsa njinga za moto m'malo osiyanasiyana. Iwo ati izi zithandiza kupewa ngozi zapansewu. Amwalawu anena izi pa maphunziro omwe bungwe likuchititsa pa sukulu yosulira apolisi yakanjedza mu mzinda wa Blantyre. Veronica Kamfuphe ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amwalawu ati anthu ambiri oyendetsa njinga za moto amachita ngozi komanso kukhala ngati sakutsatira malamulo apansewu chifukwa amafuna kukwaniritsa ndi kusangalatsa mabwana awo. Choncho atsogoleriwa akuyenera kukhala ndi njinga zawo kuti azitha kugwira ntchito ngati zitsanzo zabwino. Especially my leaders akhale ndi njinga zawo azitha kupanga business komanso azitha kutumikira Malawi musavute fa ngati mtsogoleri amene alibe njinga ndipo vuto kuti atumikire anthu fa makhala kuti ayeneranso asangalatsa bwana wake amene amuyimba ntchito. So pogwirizana ndi pempho la Amwalawu wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre Gerald Lipikwe agwirizana ndi ganizoli ndi kuti ayesetsa kuti atsogoleriwa akhale ndi njinga zawo za moto powapatsa mwayi otenga nawo ngongole ya MEDEF. Kuzwa kuti boma la DPP lapano pali ndondomeko imene inakhazikitsidwa yokuti anthu akhoza kumatenga ngongole za MEDEF. So tawuza kuti amene wawo ndithu ndofunika kuti tiwathandizire mwapadera nchonga chokuti atenge ngongole zimenezi chonga kuti akagule njinga za moto. Ndipo komishonala wa polisi yakanjedza Alavmo Kagumba ati izi ndi zofunika pakuti zithandizira chitetezo cha pansewu. Kuzera mu usogoleri ndi training imene ayandire kuno ithandizira kuchepesa mavuto amene amakumana nawo siku ndi siku komanso ntchito yathu ya polisi iphweka
ndipo mmodzi wa atenga mbali Rachel Mijiga ati maphunzirowa ndi ofunikira pakuti akugwirizana ndi ntchito yawo yomwe amagwira. Mudzero wayitanisa taxi ndani ngati pachitika chipongwe tauza nzathu apolisi kuti athe kupanga folo. Malawi ndi Egypt alengeza mgwirizano opititsa patsogolo ulimi wa zimbe komanso ntchito zopangira chakudya kuchokera ku zokolola. Akuluakulu ati mgwirizanowu uthandiza ulimbikitsa malonda komanso kuonjezera ndalama zakunja m'dziko muno. Egypt yaperekanso zinthu zosiyanasiyana zothandizira anthu okhudzidwa ndi ngozi zogwa madzidzidzi kuno ku Malawi. Kupitirira ndi nkhani zathu, Ecobank yachita mgwirizano ndi bungwe la UN Women pofuna kulimbikitsa amayi ochita malonda. Kudzera mu programu ya Elevate, mabungwe awiriwa azithandiza amayi kupeza ngongole mosavuta, kuphunzira kayendetsedwe ka malonda komanso kulimbikitsa utsogoleri wawo. Mercy Matonga ali ndi zambiri mu ripoti ili. Poyankhula pa zochitikazi, mmodzi mwa akuluakulu ku Ecobank ati Saiwale Khumba anati kukhazikitsanso kwa thumbali kuonetsa chidwi chomwe banki ili nacho pofuna kuthandiza Amalawi makamaka amayi kuti athane ndi mavuto azachuma. Ku Ecobank tikupanga empower azimayi kuti akule mabizinesi yawo, tikupanga empower mabungwe amene ndi otsogoleredwa ndi azimayi kuti akule komanso athe kupanga zambiri zimene amafuna kuchita. Ndipo mmawu ake mmodzi mwa akuluakulu ku UN Women Aleti Chiwara anati mgwirizanowo ukusonyeza ubale umene ulipo komanso kugwirana manja pakati pa nthambi zomwe sizaboma pofuna kutukula miyoyo ya amayi. Programu ya Elevate yomwe ikukhazikitsidwanso ndi Ecobank cholinga chake ndi kuthandiza amayi omwe akufuna kuyamba ntchito za malonda komanso amayi omwe amapanga kale business ngakhale business zing'ono powapatsa ngongole zopyola $50,000 popanda chikole ndi cholinga chofuna kuthandizira nkhani zachitukuko powathandizira amayiwa kupezanso misika ikuluikulu kunja kwa dziko lino. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatisanasiyani nayinso mitu yake. Amene ankagwira ntchito ku ofesi ya wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Malemu Saulos Chilima apereka umboni wa mmene ulendo wa mtsogoleri unayendera pa tsiku la ngozi. Mayi wina amene amabwera mdziko muno kuchokera ku South Africa wabereka mwana ali munjira. Mu nkhani zina, anthu pafupifupi 42 afa mwadzidzidzi kuyambira mwezi wa Januwale kamba kakumwa mankhwala owonjezera mphamvu za abambo kuchipinda. Mutha kupeza nkhanizi ndi zina zambiri pa tsamba la Times 360 Malawi pa Facebook, pa X @Times360 Malawi komanso pa 1895 poimba *1895#. Mnali ndine Florence Mwale. Ndine Sam Banda Junior ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekeze nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali ndi yozizira kupitirira m'madera ambiri kuphatikizapo nyengo yachifunga m'madera ena usiku uno ndi mawa. Mawa masana tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi ya mitambo yapatali kudzapitirira m'madera ambiri kuphatikizapo nyengo yofunda. Chenjezo, mphepo yamwera ipitirira kuomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina kufikira liwiro la 40 km/h. Onse ogwiritsa ntchito nyanjazi akupemphedwa kukhala osamala nthawi zonse. Tsono tiye tione mmene kutenthere komanso kuzizirira. Tiyambe ndi kwa Ngabu. Kwa Ngabu 18 degrees Celsius kufikira 28 degrees Celsius, pamene ku Blantyre 13 degrees Celsius kufikira 22 degrees Celsius, ku Lilongwe 10 degrees Celsius kufikira 24 degrees Celsius, ku Mangochi 17 degrees Celsius kufikira 26 degrees Celsius, ku Mzuzu 10 degrees Celsius kufikira 22 degrees Celsius. Mphepo ikuomba kuchokera kumwera chakumvuma. Tione loweruka nyengo ya mitambo yapatali ya mphepo ndiyo zizira. Tsono tisirize ndi mmene dzuwa litulukire komanso kulowa. Tiyambe ndi kumzuzu. Kumzuzu dzuwa lizatuka a minute past 6 ndi kulowa 28 minutes past 5. Pamene ku Lilongwe dzuwa lizatuka 7 minutes past 6 ndi kulowa 25 minutes
past 5. Timalize ndi ku Blantyre kumeneko dzuwa lituluke 5 minutes past 6 ndi kulowa 16 minutes past 5. Za nyengo ndi zomwezi munali ndine Sam Banda Junior. Usiku opambana.